Capitulumum duodecimum. Miles Romanus Quintus est fratrum Marci Iulia soror eius est. Marcus est quintus fratres Iuliae sunt. Marcus patrem et matrem fratrem et sororem habet. Nomen patris et Iulius, matris Aemilia. Quintus est nomen fratris Iulia sororis. Marco una soror est. Iuliae duo fratres sunt. Nomina fratrum sunt Marcus et Quintus. Patri et matri una filia et duo filii sunt. Matri Aemilia nomen est. Quod nomen est patri? Ei nomen est Lucius Iulius Balbus. Viro Romano tria nomina sunt. Lucius est praenomen. Id est nomen primum. Balbus cognomen est. Filius nomina sunt Marcus Iulius Balbus, et Quintus Iulius Balbus. Marcus et Quintus praenomina sunt filiorum. Alia praenomina Latina sunt alus, decimus, Caius, Publius, Sextus, Titus. Aemilia est unus frater, qui Aemilius nomen est praenomen. Publius, cognomen, Paulus, frater Aemiliae est onclus liberorum. Aemilius autem procul a sorore sua abest. Itaque tristis est Aemilia, quae fratrem sum amat. Marcus et Iulia matrem suam tristrem in hortum exire vident et patrem interrogant. Cur mater nostra tristis est? Iulius mater vestra tristis est, quod Aemilius procul ab ea abest. Aemilius avunculus vester est. Id est frater matris. Mater tristis est, quod fratrem sum videre non potest. Marcus, ubi est avunculum noster? Iulius, onculus vester est in Germania. Aemilius miles est. In Germania multi sunt milites Romani. Iulia, quid est miles? Iulius, miles est vir qui scutem et gladium et pilum fert. Scutum et gladius et pilum sunt arma militis Romani. Miles est vir armatus. Iulia, quid agunt milites Romani in Germania? Iulius, milites nostri in Germania pugnant. Iulia, mei quoque fratres pugnant. Iulius, pueri pugnis non armis pugnant. Milites pugnant gladis pilis hastis. Marcus, num Aemilius et hastem et pilum fert. Iulius Aemilius pilum tantum fert. Is inim pedes est. Nun eques. Eques est miles qui ex equo pugnat. Qui pedibus pugnat pedes est. Equites hastas pedites pilis.
Tilam ferunt. Pirum non tam longum est quam hasta. Neque gladius pinitis tam longus est quam gladius equitis. Pirum aemili sex pedes longum est. Marcus, quam longus est gladius eius. Iulius duos pedes longus est. Marcus duos pedes tantum, cor tam brevis est gladius. Iulius, quod gladius brevis non tam gravis est quam gladius longus. Gladius equitis longior est, gravior est quam peditis. Pedes qui pedibus it multaque alia arma vert, gradium longum et gravem ferre non potest. Itaque gladius eius brevis et levis est. Brevior et levior quam is qui ab equite fertur. Etiam gladi qui a Germanis feruntur longiores et graviores sunt quam Romanorum ac pila eorum longiora et graviora quam nostra sunt. Iulia, qui sunt Germani? Iulius, Germani sunt homines barbari qui Germaniam inculunt. Germania est magna terra, non procul a Gallia. Gallia autem provincia Romana est, ut Hispania, Syria, Aegyptus provincia est par imperii Romani, ut membrum pars corporis est. Roma enim caput imperii est. Provinciae membra sunt. Germania non est provincia Romana. Frumen renus Germaniam a Gallia provincia dividit. Renus ac Danuvius flumina, quae Germaniam ab imperio Romana dividunt. Fines imperii nostri sunt. Germania est patria Germanorum, ut Roma nostra patria est. Iulia, cor milites Romani contra Germanos pugnant, sunt ne Germani homines improvi. Iulius, milites nostri contra Germanos pugnant, quod Germani amici Romanorum non sunt, nec Romanis parent. Germani hostes Romanorum sunt. Ac bellum est inter Germanos et Romanos Germani exercitum nostrum oppugnant. Iulia quid est exercitus? Iulius, exercitus est magnus numerus militum qui contra hostes ducitur. Qui exercitum ducit, dux exercitus est. Dux exercitui imperat. Exercitus duci suo paret. Nam dux ab exercitu metuitur. In Germania et in Britannia sunt magni exercitus Romani qui contra exercitus hostium pugnant. Milites et duces exercitum Romanorum ab hostibus metuntur. In Hispania et in Gallia non multi sunt milites Romani, nam Hispani et Galli, qui eas provincias incolunt. Iam exercitibus nostris parent. In exercitibus Romanis etiam Hispani et Galli
arma et arcus sagittasque ferunt. Iulius, ubi habitat Aemilius? Iulius, Aemilius in castris habitat. Mille passus an fine imperi. Castra sunt militum oppidum. Marcus, quam longus et passus? Iulius, unus passus est quinque pedes. Ergo mille passus sunt quinque milia pedum. In castris Aemili sex milia militum habitant. Nullae feminae aut pueri illic habitant. Nec enim feminae puerique militare possunt. Circum castra fossa et vallum longum et altum est. Marcus, quam altum est vallum castrorum? Iulius, probe decem pedes altum est, et duo milia passum longum. Quator portae per vallum in castra ducunt. Inter duas portas est via lata, quae castra in duas partes dividit. Ea via centum pedes lata est. In bello portae castrorum crauduntur. Cum exercitus Germanorum castra oppugnat. Romani castra defendunt. Vallum ascendunt, ac pila in Germanos iaciunt, illi autem nec pila in castra iacere possunt, quod hossa nimis lata, et vallum nimis altum est, nec vallum ascendere, quod Romani pilis et gradis vallum defendunt. Hostes castra nostra expugnare est. Non possunt. Ecce portae aperiuntur atque equitatus noster in hostes impetus facit. Barbari peteriti qui impetum equitatus sustinere non possunt. Arma ad terram iaciunt, atque in magnas silvas fugiunt. Miles Romanus qui hostem armatum accurere videt, non ab eo fugit, sed armis se defendit. Milites Romani fortes sunt. Miles fortis hostem non metuit, sed sine metu impetum in hostem facit. Aemilius aunculus vester miles fortis est. Circum imperium Romanum multis sunt hostes. Castra et oppida nostra ab hostibus oppugnantur, neque expugnatur. Nam milites nostri provincias ac patriam nostram a Germanis et ab aliis hostibus defendunt. Marcus etiam Germani suam patriam defendunt. Iulius, sed patria nostra precarior est quam illorum. Atque Germani homines barbari sunt. Marcus, nonne fortes sunt Germani. Iulius, fortes sunt illi. Sed Romani fortiores sunt, nec arma Germanorum tam bona sunt quam nostra. Scutum eorum nimis parvum est. Pilum nimis longum et grave, nec enim pilum tam grave procul iaci potest. Itaque pilum nostrum breve et leve est.
reius et leuis quam filum Germanorum milites Romani bene pugnant, quod illa eorum breviis et levia sunt, non longa et gravia ut Germanorum. Patria nostra bonis armis defenditur. Nullis hostis Romam expugnare potest. Marcus, cur Normanni Germaniam non